lettuce that you're making? Ik weet niet wat ze dat er is lastig is, niet ik maak het. It's okay. Nou, kom vallen bij die foutjes. Wat doen ons vandaag? Onze tweede koek voor kerstfeest. Die try-outs. We zijn bezig met trial en error. Hier is al mijn ingrediënts. Eerste in die bak zet jij 4 eiers. Daar is de eerste 1, 2. 3. Hello, these are 4 eiers. Then, What is this? I want to know. Sorry, Mami, to interrupt you. What are you making? ons gaan zien, man. Because the ingredients make no sense. 4 eiers met een kopje en een halve suiker. Dat kan bruin suiker wees, dat kan vet suiker wees. En dan gaan we het gauw voor zoes. Kom eens, mix het gauw op. Die is nog een roming, is een roering. Dan eet je nog je meel. 2 kopjes melk in het klaargezet. Dan eet je nog 2 teaspoons baking powder in het klaargezet. Dan eet je nog 3 eetlepels cocoa. Ik heb het ook klaargezet. Ik surf alles. Hoe kom je erin? To avoid lumps. Yes. Dan geef je nog net zo'n klein beetje. Niet pijn, niet because je aan die hele plek van meel maakt. Niet zo net zo'n beetje. Dat je net bij elkaar komt. Ik wil maar zo wegkomen van die, ik wil niet die jaren, die pudding maken. Peppermint tart pudding. Nee. Hier zo is Greek yoghurt, een halve kopje Greek yoghurt en een halve kopje olie. Enige olie van jouw choice, je kan enige yoghurt ook ingooien. Ons gaan maar voor jullie leren en ons leren. What is the Greek yogurt doing? It's very moist. I still don't understand why I've got ideal milk and peppermint. Laat ik nog eens nou zeggen. Die is mijn ma's pastorieteerd recept. Wat ik nou omdraai en mijn eigen creation maak. Okay. Ik zal een dag van pastorieteerd zal ik maken. Pastorie koek zal ik pakken. Zonder al die drama. Nou, ik gooi in voor ideal melk. Ik weet die gaan ideal melk in die microwave kunnen gaan. Een kopje ideal melk. En dan ingooien. Gooi voor een kopje ideal melk in die microwave. Ik heb nu ideal stukken warm gemaakt. En die kopje heb ik een halve kopje, ik net weet dat ik een halve kopje chocolate chip, een hele peppermint crisp opgechopt en een beetje van Oom Jacobus koffie. Dan gooi je die warm ideal melk over. En dan roer ons en ik moet vanilla essence ingooien. Zo. Als het vanilla essence is. Ik gooi 2, 10 milk, 1, 5, 10. Vanilla essence. Nou gaan ons nog voor hierdie koffiezaak zo roer. There's a lot of flavors going on in this cake. Dan gooi ons alles in. En nou meng ons het baie oulik saam. Jo, ek weet hoe gaan die koek uitkom. Neither do I. Maar ons prepare ons vir Kersfees hoe meng is. Dan gaan ons sê se Kersfees koek ons raas weer. Dit smell baie lekker.
Coffee and mint go well together. You'll find out. The bakblad, oven-proof dish. Dan gooi jy nou hierdie saad in die bak. Hy is nou in al die mixtures en ons skud nou die bubbles uit. Dan gaan dit in die oven vir so 20 tot 25 minute of tot die spennetjie droog uitkom en dan gaan ons nou vir julle wys as hy gaar is, okay? Then we'll come back to do the... I'm assuming you're doing like a topping or something? Topping hier opkom is, okay. Yes. See you later. So nou so ver het ons 3 peppermint crisps. Peppermint crisps. That's an awful tiny grater. Ek grate nou die. While die koekloop daar nie oond is nie, bete ek nou die topping wat door gaan. Dat is een hele peppermint saak. Ons gaan ons nou die koek sê is 'n peppermint koek. Then we don't have to peppermint. How is this better than peppermint tart? I don't know. We'll see. We'll find out. I say out the proof is in the taste. As the proof no nie in die taste nie. I don't know what you're making. Jy gaan sien. Jy gaan sien hierdie ding wat jy gaan kom. Is die hele lekkerste wat jy gaan uitkom. Die gaan ek nou gooi. Quite an impressive list of ingredients you've got here. A buttercream. How many butters are in there? Die is 3 eetlepels maatregel. Icing sugar. Ek het sommer vir snowflake gebruik. Koppie icing sugar en 3 eetlepels kakao. Dan gooi jy dit maar nou daarin. Jy maak nou die icing so. Dit is een ideaal maat, as nou nie warm gemaak is, koud. So met die plakkie uit, bietjie, om net so by mekaar te bring. Dan neem jy maar nou so. Is this going to be enough icing to cover the whole cake? Ons gaan sien. Triskerie en, julle moet ons nou nie vir my so klomp questions vra nie. Ons gaan ons die koek uit gaan haal en then we gonna see wat is die saak se naam. Ons soos nou vir die ingredients is nou 1 koppie icing sugar, 3 eetlepels cocoa powder en 'n halwe koppie van die wat jy maak nou 'n slap icing sugar. And the butter? Hy gaan nou so spread en 3 eetlepels margarine. Hy gaan oor die koek spread. So die punt is nie om hom op te pof met icing sugar nie, is om laat dit intrek in die koek. Like a tres leches. Jo, ek weet nie wat is 'n trekselastiese nie. En daai consistency wees en jy gaan dit oorgooi so oor die koek. Sien jy? Om net weer so gaan nou weer raas. So nou gooi ons nog vanilla essence by. 'n 5 ml or 'n 10 ml. You didn't even measure that! En die opgekruide chocolade. Is in. Gaan oor die koek gaan nou. Die gaan oor die warme koek gesmeer. Don't you normally to wait for the cake to be cold before you put this in? No. Dis die uniqueness van die koek. Seker wat die pasteuriteer gemaak is. Want in die wat die pasteuriteer gekool is. Because nou as juffrou en dominee nou hier op 'n voorsappe visitors kry nie. Gou visitors, dan moet juffrou nog gou kom by. So gaan hulle ietsie gaan aan mekaar staan die gaste.
Dan pak ze vinnig die koek en gooi je sommer die icing sugar oor. Als je nog niet om te wachten, de koek om koud te raken, gooi je net die warme icing sugar. Dat is dat echt ding, hoe kom je nou pas voor die warme koek. Dan gooi je nou die mixture oor. Doop hem in die warme koek. Oh, it was enough. Game for Amazon nonsense. Looks yummy, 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 yummy in your tongue. This is a tres leches that you're making. Ik weet niet wat het tres lasses die ik maak. It's a cake where they throw like they poke holes in it and they throw like a milky mixture in to make the cake moist inside. Okay, nou that's it, that's lashes. What a glad complete machine! Ach, my father didn't like. Look, yes, meer dat ik niet pas. Ja, nee, that size, nee. That much. I'll cut that much off. Ik zit aan binnen. Moist. It looks like Matilda's cake. You know the cake from Matilda where that boy has to eat it, Bruce? Fluffy yet moist. Ik zal maar zien. Je gaat komkommer. Je gaat komkommer zo fluffy yet moist. It's gonna fall. Oh, it didn't fall. It's gonna fall. Heel little, so it's gonna fall. Oh, you're putting the cream in there. I'm gonna put the cream in here. Size must over suiker en die ander mensen wat nog niet cream eten, wat nog kasten eten. Oh, mother, what's happening here with the cream situation? Die cream is te min. Zo laat op oven, toen gaan koop nog cream. My cream didn't make it. Ik weet niet hoe laag je niet. So for recording purposes, that's it. Record and quality purpose. Record and quality purposes, je moet 250 ml cream oor hierdie pak. 500 ml cream. It looks nice. Shame. You managed to salvage it with the chocolate. Kom taste, must To cover up all the cream holes. The must cream holes. So, hierdie oompie Piet gaan kyk, gaan sê hoe product. Fluffy yet moist. Precies. Is dit reg? Precies. So ek sê kan opgaan na, so as option vir Krita. Krisa. This is now the second one. Our second dessert in the road to Christmas desserts. Yes. En wat ek net wil by sê is, we are trying, ons test drive, né? As trial and error. So ons gaan hom nou perfect, die een wat ons nou piek, gaan ons nou op Kersmisdag maak. And do the tea perfect. En by gesê is, ek moes eintlik culinary school toe gaan, cooking school toe gaan, instead van nursing school. The people must tell us which one they pick for them, for their Christmas, which one they're gonna make. Ja. Hoe sê ons nou weer? Click. Click, like and subscribe. Ons is recht keer in. you didn't say don't forget. Oh, okay, so I must start from the beginning. Don't forget to click, like and subscribe. Say samen met my. Bye. Bye.